Dami di batana sumurun kian saluhut naroha, imana mga rajay, hati-hati dohot pikiran muna. Di nalang hoto mangihon dohot na mangulahon, hata ni Tuhan di bata, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita saluhut na. Di hamamang dohot taminang kurian itu hata na hinahulongan, di bagasan guar ni Tuhata Tuhan Jesus Kristus. Madok moliate do hita di bagasan manuguton di pamasu-masuo di anak dohot buru ni hurian itu hata atas nama Yenren Simanjuntak dohot Orwana Agnes Ingriani buru si Nabutar naga bejamita barita nauli sekaligus naskah di pamasu-masuon nasi dana dua di bagasa sadarion huenetami do hata itu hata imana tersurat di suratnya Apostel Paulus. Mandapoton kuria na adong di Efesus. Di bidutulu, bohomay, di ayat 10 itu. Songonon manidok di silos takasma, tapay hutihut. Asa maringanan Kristusi marhiti-hiti hapor siyaw. Di bagasan rohamuna, gabehot hamu marurat jala marujahan. Di bagasan roha nahulong. Hulay hami sa ulak nari. Asa maringanan Kristusi marhiti-hiti haporsiaw. Di bagasan rohamuna, gabehot hamu marurat, jala marojahan di bagasan roha nahulong. Dalam bahasa Indonesia demikian kebenaran firman Tuhan. Sehingga oleh imanmu, Kristus diam di dalam hatimu. Dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Demikian firman Tuhan. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan guar itu hata Tuhan Yesus rasudido hita mangatusi. Alam memang dakulak Kristek kita, batak do hita mayoritas. Napungu di tonga-tonga di huriat na sadaryon. Molotung say didok agka jolma namalo. Manang padibisuk na jujut tapatubigi humadok. Sala madasor sega luhutan. Molo sala madasor sega luhutan artinya dakkolan di perdalanan ng ulutawon tahari koton ikon naing marpos ni roha jala porsea mardonga pakirimon na mangulo na martuhani. Alay na rumikko takamang dohot taminang. Dipaingot do tuhita. Sebenarnya apa yang terjadi dalam orang Kristen yang ada dalam Jemaat Efesus? Na parjulo untuk tetap mengutamakan Kristus di dalam kehidupannya. Yang kedua, ini adalah cerita bukan hanya sebatas gospel dan church. Tidak hanya cerita tentang firman Tuhan dan gereja. Alaina rumikot apa yang menjadi dasar ketika kita percaya kepada Tuhan. Kita harus implementasikan itu di dalam keluarga dan orang lain. Artinya hatani Tuhani dekolan rikot hola dirita. Alai dohot doi pada ratot tamai tuak kadongata jalma. Ale parjolo doi tudongan sejabuta. Kamang do taminang kurian itu kata. Asa idong bandidok dalam pembukaan salamat dasor sega luhutan. Artinya dalam pengajaran itu dan rikot ditiki dewasa ajarat takayanakon. Alay mulai dari sejak dini, mulai dari sejak kecil, tamemehon ma pangajarion tarlumobi ima tuhatani tuhani. Di hamuna dua, di huamang panguli doho di hoinang orowan. Kalau dikatakan dalam keluarga itu yang pertama terdiri lebih daripada satu oknum. Yang kedua dalam keluarga itu dipersatukan oleh Tuhan di dalam perbedaan. Yang ketiga tujuan Tuhan Allah menciptakan laki-laki dan wanita sekalipun berbeda dalam segala hal. Tapi semuanya itu kita harus mengingat dalam perjanjian lama laki-laki dan perempuan akan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan keluarga. Maka keluarga Kristen yang sejati adalah keluarga yang pertama, keluarga yang mandiri di dalam iman. Yang kedua, tidak hanya mandiri dalam iman, keluarga yang benar-benar mandiri dalam mengelola keluarga itu sendiri. Artinya, molonang ditadikon bawa dohot burua do natorasna ikon hot masada holong roha didongan saribe. Artinya, dalam mengambil keputusan juga tetap libatkan Tuhan. Maka Tuhan mempersatukan laki-laki dan perempuan sekalipun itu berbeda.
Kamang do taminang kurian itu kata. Molo didok mangulu maha porsiot tanah martuhani. Ale unang holan sebatas mangulu. Songo ceritanya kana madokate. Bigado pinopar muamang. Inna idok ma 12. Mangulu ma. Dak suku pola mangulu. Alai di luar daripada kehidupan ini mangulu manang sehat jala hipas. Ikom memehonot tado pangajarioni. Asal dada holat dihita hatan Tuhani. Alai dohot ma. Di sudi akadongan na jono jala akana humaliak kita. Hurian itu hata. Terlumobi dia hamuna dua di huamang panguli doh di hoinang orowan. Ati. Jadi kalau dari segi wajah dan rupa dohonok kun wang matching. Alai buido matching sauna hari belum tentu matching haduan. Alai ikon tarida ma dalam penilaian dari sisi mata kita melihat dari luar naik tarida mai dohot tu bagasan ari marsugot. Ido kan diho yan ren. Mulu siya parekel mo niya nati. Labo. Diho inang Agnes. Ya. 4 tahun memiliki, membangun komunikasi yang baik. Sebelum mengarungi bahtera keluarga. Sebenarnya secara manusiawi bukan waktu yang singkat. Dalam keluarga, ingat. Jangan dok kita lulus dalam keluarga. Pasti ada dong dosi pikiran nanti. Pasti ada dong dua tantangan. Tapi jangan ketika ada hamaolon, tantangan, rintangan dalam keluarga, gabe mabiar, gabe humolso. Molo maringan Kristus di bagasan rohamuna, berarti adong posti roha. Molo maringan hapor syamuna namar Tuhani, patuduhok kamu marsugot dohot haduan, datang kepada Tuhan, sujud menyembah kepada Tuhan, rajin ke gereja. Itu ate panguli, dohot dihoy nang orohan. Dan yang terakhir, buktikan dulu keseriusan kalian berdua dalam cinta dan hubungan. Aut usuk kutuhono yang ian ren. 4 tahun tu hamu mardongan di lokoko tinak padita. Namar siajari hamu 4 tahun, hampir 4 tahun. Di Botohodo, molo tiap tahun di paingot todo calon orwamon. Molo marulang tahun di bene, di ngoto bagus. Molo di ngoto, molo dung marumah tangga, dokonom udah selama ulang tahun. Dokonon na, tayo ngoti amang do taminang. Ate, dokonon na doi. Jadi mulai suku inak paditan waktu ho, tanggal 3 bulan 3, tau sadia do tubuh orwamon. Jangan kau jawab Agnes. Iya, harus lengkap. Tikos doi, benar doi Agnes? Oh, berarti dalam do cinta nih. Panguliot tuh. Nah, jangan hanya senyum Agnes. Agnes, tanggal berapa? Suamimu ini lahir, bulan berapa? Tikos deh panguli. Berarti sama-sama dalam do cintamu ati. Mulai ati sama di Tuhan. Bolo tuh tahun nih. Tanggal 10 Juli. Masih jalangam mahamu. Happy wedding anniversary. Artinya dipaingot tuh hita. Jadi sotung tak anggap ketika mengatakan selamat ulang tahun pernikahan. Selamat ulang tahun amang siadopaku. Selamat ulang tahun inang persuduk buluku. Sotung pitor olo hita. Song batak na julu na dihuta-hutai. Tarhonado pe selama ulang tahun. Mangape kata rancam. Indati. Jadi hola na pala sauti gibe sa kababai. Ngaw tarancam madok. Bagaimana dengan berkat Tuhan? Artinya kita diingatkan oleh Tuhan. Marpakirimon marpos ni roka. Jalamian holong dohot dame na siya debata. Ingat, sehingga oleh imanmu, Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakar marurat. Dak kalau marurat marparbuwe hot. Jadi unang salah madasur si galuhutan. Kalau tidak mengerti bertanya. Kalau tidak tahu tanya. Tui sedo sukuno taparjulu persoalan rumah tangga ta. So untuk tu hula-hula parjulu. So untuk pitur tu orang tua ataupun sematua. Alai marpanukum mahita, martangiang mahita. Tao dihom marumah tangga tay parjulu tu Tuhani. Lihat Yosua. Alai angguau doh dong aku saja bu. Iko jauh badu. Uluan nami. Saya tidak mau katakan tidak berarti keluarga. Tapi ingat. Narumikot do parjulu do luluata. Harajau ni debata. Parjulu do sukunota debata do sakap lo menirohana. Lahu pau dutor rumah tanggata. Asadinggan. Jala une. Marturema. Sudiakan narikoti. Berarti dah ngadong beholso.
Dang mabiar be, dang adong berimas, dang adong ipanong gahyong. Jadi, lagi keluarga Kristen orang Batak, dalam 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun, dakulah masih songgahab be. Mardala be, sada di jolo, sada di pudi, kita mengalusi. Gitu kan? Anggo di kimardongani soy nama, songombalakas, gapit, kesana dan kemari. Apa itu merumah tangga, sesongon na maila untuk mendampingi suami dan istrinya. Karena apa? Mungkin wanita itu akan berkerut, apalagi ketika memiliki keturunan. Jadi di hoyen ren, mula tarroa marsugo siak neson, una pitor do roa maho. Mula roanai roam doi, baga nai baga mudui. Artinya segala kekurangan dan kelebihan calon pasangan itu adalah kekurangan dan kelebihan kita. Maka keluarga itu diciptakan dan dipersatukan oleh Tuhan untuk saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Molo parlabo roha do hoyen ren, molo parmuru do siak neson, ulaw mo mangitopi akari masih. Naing ma sadahamu di rumah tangga. Tujuan rokap gabi, saat terus rumah tua, tangiang ni huriata menjadi keluarga yang selalu berbahagia. Keluarga yang selalu menjadi berkat. Keluarga yang selalu takut akan Tuhan. Atau dipasu-pasu, diramuti di batama kita. Perlu mubi dihamu keluarga te, amang si majutak, inang buru tobing, las marohama te, inang, nungarobe parumay mo. So nganang do diho, inang natoras ni orowan, bainom mudo, helamon duson iyanak komo, dito nga to nga ni jabum. Atok tatangyak ko ma, rumah tangga ni Nasida, gabi rumah tangga, silas ni Roha, rumah tangga, na benar-benar selalu mengandalkan Tuhan, selama mereka hidup di dalam dunia. Atong naung pinadumo ni dibata dang jadi sirangon ni Jolma yang goso sinirang ni hamatean. Atong kita sebagai keluarga bahkan orang tua dan orang yang dekat dengan mereka doakan, kuatkan, teguhkan mereka agar menjadi keluarga yang selalu mengandalkan Tuhan. Sahat mahatanaw linadinggan di bagasan ulau dot parsaurata di bagasan sadarion molo sinemen-men ururuk silam-lam ito ba di pesta pamaso-mason sahat ro di adat nago. Di anak dohot parumain buru dohot di hela. Di bagasa sadarion na menek piatong. Dang marugutungut na magodang pe. Mulak ma di bagasan las eroha. Amen. Tuhan Yesus memberkati. Martangiang mahita. Ulahan namin do Tuhan madok muliate di bagasan manuguton di holong ng pinapatarmo. Di ramuti hodo kami saluhod na pauduton ulaw dohot parsauran nami. Jala marhiti las ni roha nami, dinong pinatulus mo, anak dohot buru, rapon, natoras, dohot sudiak kananiotang ni Nasida, na makahulongi anak dohot buru ni Huriam. Asa gabi keluarga na berbahagia. Keluarga na patut jala tau, gabi sitiruon. Keluarga na tuktong, mangasahon jala patujulukon ko, di bagasa pardalanan ni ngulu ni, pardongan saripion ni Nasida. Atong sapala nong dipilito, sapala nong didongani ho anak dohot buru ni Huriamon, patulus marumah tangga Nasida, gabi rumah tangga na marhabiaran, mida Jehovah. Sikop matuhan, patupaw muak kanarikote, di ulaon, pamasumasun sa hatro di adat nago, nang dinatoras na, leho kahipaso dohot gacang ni umur, nang dohot disudiak kananiotang ni Nasida, di keluarga besar para anak dohot parburu, do sudia kaudoran na. Lehonom mumatuhan ukap ni Roha. Tiur niari ng parlangitan. Asa, patukom mo si patupaw ni tangan Nasida. Jala marturi, ulaw na humbarto adat habatahoni. Marhapatigan, di bagasan lomo ni Roham. Atong, tangiang dohot pagkirimo nami. Di anak dohot buru ni Huriamon, rokap gabi. Sahat rodi nasaur matua. Asing maroham dihami. Patulus jalalehom ma paso-pasum. Di keluarga besar para anak dohot parburu. Secara khusus nang dohot di parburu narona sida. Sian kota Medan dohot sian nakaluat si hadawan na makahulongi anak dohot buru ni Huriam. Molotung sa di hari penasida. Mulak mo siya ito galup agkainganan nang di kota Medan. Tukomatuhan na manuturi napahulakon siyan marani daging dohot todi. Sa hatutang matuhan, daging dohot todi,
ulau dohot parsaura nami. Ibagasan guarnakmu Tuhan Yesus, martangia kami, tu adopanmu, asima roham, dihami. Amin.